ciao lirò io sono il salutatore sono e da tanto che ti cerchiamo e io ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan assoluto a tutti che ti seguono grande ecco qua allora ascolta un saluto a te e i tuoi fan e infante smeralda salutiamo tutti e ho una sorpresa per te la manina del salutatore for you ciao grande ciao oh lord please don't let me be misunderstood you're great grande ciao